Jornalista sira tenke iha kartaun access pass, bainhira halo kobertura ba serimónia transladasaun restus mortais preladus katólika sira husi Portugal mai Timor-Leste. Ministru Administrasaun Estatál, Tomás do Rosário Cabral, ba jornalista sira iha nia knaar fatin Colmera, Dili, sesta-feira ne'e. Se buat ne'e ita hotu nian, ita boto. Ne'e mak ita organiza malu, depois mai komisaun para fó kartaun de identidade para bele iha asesu. Tanba serimónia ida be transladu ne'e la'ós ida de'it. Mai reprezentante governu portugés mós sei mai, signifika ema ne'ebé sira sei mai. Ita konsege para atu organiza, para imi hotu iha asesu atu halo divulgasaun ba sarani sira. Tanba Monsenhor Martinho Lopes ne'e administradór apostólika de Dili, dioseze tolu nian. Ne'ebé ita hotu kontribui atu simu restus mortais ne'e. Liuliu durante iha tolu loron sanulu, pás, estabilidade. Ita bá halo orasaun para ita-nia rain bele hetan pás, estabilidade. Ida-ne'e. No tuir oráriu tentativa ne'ebé iha, restus mortais figura importante haat ne'e sei to'o iha Timor-Leste iha inísiu fulan Setembru tinan ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.